Көрүҥ бу Сунтаар улууһун уран уус оҥоһуктарын маастара Анна Попова трансформер кыл хэлээппэ оҥорбут бу бейсболкатын кэтэн турабын сөп. Бу маны буоллаҕына уһулан баран отой атын моһуоннаах хэлээппэтин кэттэхпинэ ыһыахха бэлэм буолабын. Анна Попова Сунтаар лицейин эбии үөрэхтээһинин уһуйааччыта. Уран тарбахтаах маастар оҕолору кылынан, сиэлинэн, туойунан уһанарга үөрэтэр. Былырыын трансформер кыл хэлээппэтин үөрэҕирии дьаармаҥкатыгар олус сэргии көрөн киэҥ биһирэбили ылбыта. Анна өссө биир ураты оҥоһуга сапсыыка дэйбиир. Бу икки айар үлэ ааптарскай бырааптаахтар. Бу сапсыыка дэйбиир. Бу үлэни буоллаана айарбар Мин сапсыыканы тутарбын наһаа сөбүлүүбүн ээ. Ону били манныктар оҥоробут дии. Ону суумкаҕа, ньимба угарга, транспортировкаҕа эрэйбэт буолар. Ол иһин били хайдары хомулларгынан два в одном диэн бу дэйбиир уонна сапсыыка буолары оҥорон Изабелла Иванова маһынан уһанар Сунтаар улууһун маастара. Кини чочуйан оҥорбут трансформер чорооно үс иһит буолар оҥоһуулаах. Кытыйа, балҕах, ас хоторор иһит саха дьахтарын куукунатыгар олус туһалаах. Холобура бу балхах диэн буолар. Но бу бу кинини бэйэ-бэйэтигэр киллэрээри кыратык биэрэ размер улларыйда. Бу кытыйаны бу маннык киллэрээрибин бу маннык буолла. Уонна бу эт хоторорго улахан иһит баар, онтубун бу маннык кыччаан кини тоҥ иһит аһылыктарга барсар гына манна халуһаахар, хайах да угуохха сөп, тоҥ отону, сугуну да угуохха сөп бу маннык кэтэрдиллэр кини уонна бу чороон форматын ылан кэбиһэр. Кыыллар уонна чороон диэн таҥыллан, оҥоһуллан тахсар оонньуулары Сатабыл диэн мастерской уһуйуллааччыларын айар үлэлэрэ буолар. Бу курдук лицейгэ оҕолор өркөн өйгө уонна олоххо сатабылга уһуйуллаллар. Тускулана Горохова-Кобельянова, Сунтаар.